Cordial saludo y bon bini den otro edicion di Na Cas cu Edjean. E prome pa aña 2024 nos tin, mi ta kere un tiki mas cu un luna cu nos no ta bay live a traves di Na Cas cu Edjean, sima bay live a traves di Facebook pa nos combersa durante fin di aña. Nos a bay live varios biaha durante e Paranda Nacional cu nos a haci pa fin di aña, Paranda Nacional di Dande. Pero sí nos ta hopi contento cu boso continuamente ta pendiente puntrando kico nos ta haciendo y kico ta e proximo proyectonan. Danki pa ta den sintonia y awe mi ta mi ta desea pa mas na na final di e programa di awe bo pone bo comentario pa bo laga nos sa kico bo ta pensa di loke nos ta bay presenta awe, di loke nos ta bay papia di dje awe. Cu ta 17 di januari caba nos ta den pleno celebracion di Carnaval, manera cu hopi hende ta bisa ta un di e e celebracionnan cultural of kisas e celebracion cultural di mas grandi y mas importante riba nos isla. Un celebracion cu e aña aki ta yega su edicion number 70, pero si cu ta un celebracion cu ya for di prome cu esey tabata wordo haci den clubnan social riba nos isla y tin un historia hopi interesante, un historia cu nos tur mi ta kere mester ta mas consciente di dje, pero mas cu esey orguyoso di dje. Hunto cu mi awe nos tin e invitado cu segun mi ta esun cu a presenta mas frecuente den Na Cas cu Edjean desde aña 2021 cu nos a cuminsa, pero prome cu mi introducié mi ta kere ya tur hende sa ken e ta, boso lo a wak e nomber na e caption di e video. Mi mi ta sinti ku ku por ta un tiki lat pa mi bisa boso bon aña ainda, pero sí mi kier deseá boso pa e aña aki por ta mihó ku aña 2023 i ku e aña aki por ta kargá di solamente kosnan bon pa boso ku ta mirando, bon salud, hopi alegria, hopi abundansia, hopi bonansa, i ku e aña aki ora ku nos yega na final di aña bo por mira bèk i wak na un tremendo aña ku nos a kompañá bo i abo a kompañá nos i un aña ku bo por a wòrdu inspirá, motivá i elevá pa kontinuamente ta un mihó ser humano. Masters ta hopi pendiente. Bo no ta nada leuk pa a pone su dilanti. Pendiente di su treatsnan. Awor mi ta wak ku ta esei ta tin e ta sintá ta wak. Brother, bo tin ku saludá tur e hendenan aya banda si, pero tin un treat aki riba. Wak. E viewernan aki, aki, aki bo tin ku bin. No, e no ta bai sinta keto tanten ku mi no dun'é su treat. Pero danki tur hende pa ta den sintonia. Mi ta bai ta pendiente di, na mi wak. Mi ta bai ta pendiente di boso komentarionan, pendiente di boso preguntanan, pendiente di kisas boso sugerensianan, manera ku nos a hasi na, segun mi komienso dje aña aki, mi a hasi e pregunta, ken abo ta deseá di wak den e programa? I nos a haya asina hopi sugerensianan tremendo. Pues pronto e personanan aki ta bai wordo acerca, nos ta bai comunica cu nan pa asina nos cuminsa schedule nan. Banda di ya loke cu ta e hendenan cu nos mes a schedule pa e aña aki, nos tin un aña yena di entrevista, hendenan cu ya for di 2 aña pasa y aña pasa nos a combersa cu nan, pero nos a sinti cu bo sugerencia y bo ideanan tambe ta hopi importante, pues e sugerencianan cu a drenta aki nos ta bai, nos ta wak cu nos ta bai combersa cu hendenan di tur edad, di tur walks of life y nos ta nos ta contento cu bo a comprende cu e programa aki no ta solamente pa papia cu artista of cu sernan creativo sino sino tur tipo di hende cu nan storia ta interesante di tur edad etcetera. Ok awo si introduciendo e invitado di awe cu ta bay conversa cu mi di proyectonan Con con resumiendo aña 2023 a bay y abo cu ta mirando un djis bo ta bay haya sa kico ta e proximo proyecto cu Fundacion Go Cultura ta trahando caba riba dje desde algun luna caba. Bon nochi Arturo, bon bini den Na Cas cu Edjean, con ta cu bo? Bon nochi, bon te ainda, abo? Contento cu bo t'ey, contento pa nos conversa riba proyecto. Si bo mester resumi aña 2023 pa bo mes, ki palabra bo lo usa? Un solo palabra bo mag Un solo usa. palabra. Dudup, dudup, dudup. Logro. Logro, ok. Y si bo mester resumi aña 2023 pa Fundacion Go Cultura, Arthur ta, por cierto, presidente di Go Cultura. Hopi biaha nan ta presenta mi como e presidente di Go Cultura. Mi no ta presidente di Go Cultura, mi ta, mi ta e kisas un di e embahadornan di Go Cultura. Mi ta un co-fundador di Fundacion Go Cultura. Mi ta parti di e bestuursie di Go Cultura, pero Arthur ta e presidente. Si bo mester resumi pa Go Cultura aña 2023 den un palabra, ki palabra bo lo usa? Difícil lo poner un solo palabra, pero ya, kisas e palabra alegria. Bo sa pasobra ku asina tantu kos bon a pasa den aña 2023, e manera ku nos a ser'é tambe vooral, pero nos a logra basta kos apesar ku nos no a logra tur lokual nos a pone riba nos kaminda, pero nos a logra hopi kos tòg wèl i mi ta kere tur los loop door tambe den aña 2024. I nos ke gradisí boso pa a brinda boso sosten pa pa na Fundashon Go Cultura, no solamente na ami komo artista, e aña aki ta bai ta un aña pekuliar, un aña èkstra importante, mirando ku Go Cultura tin proyekto, pero komo artista tambe, 14 ta 13 di mart mi ta selebrando 30 aña den farándula, pero di esei mi no sa si nos ta bai papia di dje awe, di e proyektonan ku ta bai tin, pero si mi a bisa Arthur ku mi kier pa nos nos resumí lihé kon 2023 a bai I kon e mes a haya komo Go Cultura e proyektonan a bai. E último proyektonan tabata fin di aña, dus den desèmber. Básikamente nos tabata hopi bezig ku tres proyekto grandi. Promé di desèmber, Premio Nashonal Krioyo di Oro. Djei e tim a aktivá, òf ya, e tim a aktivá for promé ku esei kaba pa e konsierto Euforia. I djei ora ku tur hende kere ku, oke, Go Cultura ta bai sosegá, 29 ku 30 di desèmber, Paranda Nashonal di Dande. Ja, e kurioso ta ku bo ta bisa tres proyekto, pero tres proyekto ku wòrdu presentá. Entonces souiso nos ta trahando riba diferente otro proyektonan tambe. Dus, pero e tres proyektonan a bai super bon. Nos no por keha. E e Krioyo di Oro a bai super bon. Nos a haya asina asina great kon e hendenan wòrdu ku wòrdu homenageá, e personanan ku a presensiá, dus e proyekto en si el bo ta wak el a keda krese, dus di bo ta wak kon el a kuminsá di un un solo premio pa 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 despues bira tres, kuater, el a bira kuater, sorry, tres adishonal, pero nan ta e públiko ta gosa kon bo sa ku i nan ta ripará nan nan tambe ta biba mei ku Nos no por keda homenageá un solo persona pasobra ku tin hopi hende mas den diferente otro kategorianan ku meresé wòrdu rekonosí den un manera òf otro. Sin embargo, e proyekto no a bai sin su retonan. Ah, no, sigur ku no. Esaki tabata un di e un di e retonan di mas grandi pa Go Cultura eigenlijk e proyekto aki, ora ku ya for di kuater dia promé ta tin kosnan ku a kuminsá bai no muchu manera ku nos tabata kier. Un dia promé nos ta nos a te asta sinti ku kisas e proyekto lo no a kontinuá, pero esei no ta parti di di e manera ku ku nos ta hasi proyektonan. E proyekto a wòrdu presentá. Anto básikamente e úniko hende ku a splika nan e anochi ei Kiko a sosodé tabata ami i esei no tabata e plan. E plan tabata pa abo por a subi i komo presidente di Go Cultura duna bo speech. Pero mi ke sa ora ku nos ta yegando na final Arthur ta message mi ah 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 no e koki ta alegre mi bai papia awor aki nos ta bai nos ta bai na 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 no kuminsa grita mi saka mi fe renaissance mi di bon bo ta sigur bo ke hasi esei? Dus e no a duna su speech i kere mi ku su speech tabata hopi kómiko. No, Echt su style. E no tabata propicio e ora ei No, mas. mi ta Dus, komprondé. I esei tambe pone ku ya nos a kuminsá evaluá pa atrobe kambia e e konsepto un tiki di Krioyo di Oro, ku ta keda den un hype, ku ta keda den un klímaks. Pero si, te kòrda mi a bai bisa minister di kultura, Arthur no ta bai papia mas. E di, no, bo no por bisa mi ku ke woki. Mi di kuné, bo ta kreativo sufisiente, kambia bo speech. I el a kambia su speech, pero e tabata hopi great pa wak Rosemarie Provence risibí su premio, pa wak Emerita risibí su premio, pa wak famia Garcia risibí e rekonosementu pa Ruben. Y ora cu Robert Chandor a ricibi su premio que el a mand'é laira, e ta super, super nice. E signatura di e premio Crioyo di Oro. Hopi nice, hopi nice. Y, y nos ke gradici tur hende cu a forma parti di Crioyo di Oro, tur hende cu a brinda nan sosten, e artistanan, e musiconan, e esnan cu a brinda nan sosten financiero na e proyecto aki, henter e ekipo di Go Cultura y tur hende cu a participa. I básicamente salba e proyecto aki p'e por a wordo haci y mi ta hopi contento pero mas cu esey agradecido di wak e cara di esnan cu a ricibi nan premio, nan ta ta super contento. Sí, I mean, no solamente nan pero tur esnan cu a bin hunto cu nan. Sa, e personanan aki no ta nan so a pasa den tur e konan aki, dus e famianan semper tabata banda di nan. Den kaso di Ruben bijvoorbeeld, sa ta algo ku nos a pensa basta, pasobra kiko nos por hasi pa Ruben, afia, pa un persona ku kisas no ta ei mas. Y wak cu en berdad cu henter su bida, ma gran parti di su bida, el a dedica na e publico. Entretene y alegra. Y hopi biaha den e momentonan mas, ya, cu otro personanan ta den famia, ta celebra, cu tur hende na mesa sinta ta come, nan no t'ey. Pasobra cu nan ta bezig ta haciendo locual nan ta gusta haci. Anto awor cu nan no t'ey mas, e ta, e ta, e ta, e ta un bashi ta keda pa nan tambe, pues. Y nan a comparti Ruben, mescos cu mi ta imagina varios baluarte cu a fayece, nan a comparti e personahe aki cu comunidad y cu hopi Correcto. hende. Y asina manera Ruben tin hopi mas persona cu merece un premio postumo tambe. E aña aki tin Crioyo di Oro? Nos ta pensando wak con nos bay haciele, pero ya, sowieso nos bisa caba cu nos lo no stop. Pero kisas si mes cuminsa haci cierto ahustacionnan cu por haci feasible. Bo ta kere cu Crioyo di Oro lo keda worde presenta december of? Manera nos a papia bia pasa cu kisas nos por No, bo no sa papia dilanti camera. No, so. No, cu nos lo por cambiele di e fecha pasobra cu con bay bien e ta bay cay un poco pisa pa nos cada biaha cu haci dos proyecto awor cu nan te haci lo bira tres. Si. Y ya atrobe manera mi a bisa na comienzo no ta tres no ta tres proyecto nos ta traha riba dje, nos ta trahando riba varios proyecto a la bes. Si. Y tur mester rita atencion, dus lo ta great of lo ta bon pa nos mes tambe pa cuminsa dividi of plania un manera cu e no por cay mucho pisa pa nos tampoco. Locual cu si ta bay continua ta cu boso, comunidad, publico general, ta bay keda nomina esnan cu boso kier pa ricibi Premio Nacional Crioyo di Oro. Aña pasa tabata tin Premio Estimulo, Premio Sostenedor di Excelencia, Homenahe Postumo y claro e Lifetime Achievement Award Nacional Crioyo di Oro. Sin embargo, un di e kernnan di e proyecto ta bay keda cu ta boso ta bay nomina paso tin un lista larguisimo di nombernan cu nos nos tambe ta di acuerdo cu merece di ricibi e homenahenan aki. Sin embargo, Fundacion Go Cultura ta un fundacion no gubernamental, un fundacion cu a wordo lanta na 2017 y un fundacion cu ta cu ta rekeri di haci proyecto pa por genera fondo pa sigui haci proyecto. Pues, nos ta nos ta depende no solamente di boso apoyo ora cu nos tin evento, pero di apoyo di sector comercial, di sector publico, tambe pa nos por haci e proyectonan aki. Ya, Algo claro, cu no? bo ke Si, añadi? ta, ta semper ta importante pa tin fondo pa haci e tipo di proyectonan aki. Y tambe hopi, hopi fondonan cu tin available no ta comprende den, den, bo sa, den, den, den un, un scope grandi pakiko e tipo di eventonan aki ta importante. Bo sa, anto einan ta unda cu anos tambe mester sigui promove kiko den kiko nos ta bezig kuné. Pero mi ta kere bo no ke men Unoca si. No, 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 sowieso Unoca semper a a contribui ku nos. Bo sa, pero tin hopi mas, tin otro fondonan ku kisas ku nan no por wak ainda. Dus bo tin Rijkscultuurfondsennan bijvoorbeeld ku Bo Ainda tin ku komprondé e konsepto riba e islanan, e konteksto riba e islanan mihó. Osea, i esei tambe nos ta, e aña ku a pasa kinan tambe nos a manda nan diferente tipo emails, nos a hasi diferente kasonan dus ku ku ta habri kaminda pa nos kuminsá un diálogo pa mustra nan bo sa e no ta manera ku bosonan ta pensa tur ora. Osea, e hendenan na Aruba tambe ta manera fadá ku kada biaha nan ta bin Aruba, pero Na final di dia bo no wak muchu kos ta pasa. Pa esnan ku ta mirando ku kisas no a komprondé kiko Arthur ke men ku Rijkscultuurfondsen, djis un splikashon hopi kòrtiku pa djei nos kontinuá ku e próksimo proyekto. Na Hulanda tin diferente organisashon, spesialmente esnan ku ta kai bou di gobièrnu hulandes, ku tin fondo pa hinka den proyektonan kultural, sosial, pero kultural, artístiko, di e sektor kultural kreativo òf kon bo ke yam'é di e industrianan kultural i kreativo. Y e ultimo temponan aki nan ta haciendo hopi biahenan pa Aruba pa por presenta nan nan fondonan, nan nan organisacion pa encurasha nos cu ta di e sector cultural y creativo na Aruba pa por skibi peticionnan pa por haya fondo pa proyecto. Sin embargo ainda e e ta bayendo struf, tin hende, tin organisacion cu si ta hayando fondo, pero e ta e ta bon pa nos artistanan, nos sernan creativo, nos organisacionnan cultural na Aruba sa Ku nos ta papiando kinan di miyones di euro ku ku nos ta deseá pa nos hasi mas uso di dje i Go Cultura ta purbando kontinuamente pa empoderá e sektor pa nos por atkerí mas konosementu, mas eksperiencia, ekspandé nos kapasidatnan pa yega mas serka di e fondonan aki. Despues di Premio Nashonal Krioyo di Oro, 20 dia despues, e. Aki mi ta sinti si un tiki proyecto di Edjean como artista tambe, pero ta full cu support y powered by Go Cultura y bo tin Unoca cu participa, Aruba Bank a participa, New India Assurance, Superfood Plaza, entre otro, pues nos tin mas Click Print, Sater NV. Anto, esaki tabata Euforia. E concierto di fin di aña, caminda cu a celebra 20 aña di Heita Pasco, y e dia ey, e celebracion a cuminsa di 30 aña di farandula. Tabata un celebracion di un aña. Anto, e anochi ey por fin mi por anuncia cu e concierto tabata sold out. Con tabata, Pablo? Paso tabata na porta para. Ta saluda tur hende. Saluda y bisa yo tambe. Ta impresionante con hende nan ta yega trempan, paso nan ta en espera di lo cual cu nan ta bay spera. Y e anhelo ta wel di mi ta na final tambe, ora cu mi ta wak na nan cara, ora cu nan ta bayendo cas back. Dus mi ta, zowel mi ta ricibi nan y mi no bisa nan ayo, y bo ta wak con nan cara ta sali tambe na final. Pero e proyecto en si tambe a cana hopi hopi smooth, toch wel. E trato cu nos a haya for di Renaissance un biaha mas Fantastico. Sa, fantastico, nos no por pidi mas. Elite. Elite sowieso tambe cu a hasi un trabou pues, impresionante. E manera con e sala a wordo distribui, dus e mesanan con a wordo distribui, a duna un chance cu aún mas hopi hende por sinta na mes, aún mas un VIP. Dus e mesanan toch wel dat ta pone un estilo cu e visibilidad riba stage dat ta casi tur ora. Ja, sowieso e banda tambe a presenta super bon. Dus nada di keha, bo sa? Ok. Ami si lo kier prepara e publico pa aki tin chance cu m'a bisa e team, nos lo tin di bay evalua e seating. Mirando cu ta Edjean eigenlijk ta esun cu no kier distingui entre publico, cu kier tabata kier pa tur hende sinta na mesa, mi tabata kier esey. Cu ta un solo prijs ta wordo cobra, pero e prijs cu wordo cobra aki ta e prijs cu nos tabata cobra 17 aña pasa. Y si no tabata pa e sosten financiero di organisacion cu participa, e prijs lo no por a wordo rebaha asina hopi pa e publico. Y nos ta comprende cu un grupo grandi di hende ta desea di wak e conciertonan aki di experiencia. Sin embargo, e cuestion cu bo ta paga 50 florin y paso, segun bo ta bin sai sorimento, bo ta bin sinta full dilanti, no ta tur hende a comprende e mensahe aki. Si bo ta kier reserva y bo kier reserva bo mesa, bo ta message e number aki. Pero claro, tin hende cu ta bay Fantastic Gardens pa cumpra nan kaartje, anto nos toch no kier crea un expectativa falso pa hende. So nos kier pa hende sinti cu nan ta wordo bon trata. Pues nos ta bay evalua tocante e seccion na aki. Ami no ta gusta distingui entre seccion VIP of seccion general, pero mi ta sinti cu toch nos tin cu bay direccion in aki. Well, Pero e no ta un decision, no? Arturo su cara ta bisando mi cabes hacia djawo. Dia 20 di december, cu ta un diabierna aña aki, den Renaissance Convention Center, edicion number 2 di Euforia, y e anochi aki ta bira e clausura di e celebracion di 30 aña den farandula. Mi ta kere akinan, mi ta bay hopi, yeah, there you go. Algun hende cuminsa message caba pa reserva nan lugar. Y mi ami, di mi banda, kier gradici boso pa tabata tey, nos kier gradici Ida, cu a bira un di e celebrity nan di mas conoci den e concierto aki. Y tur hende pa nan tremendo support pa e concierto aki. Despues di Euforia, y aki nos ta yegando cerca eigenlijk di loke nos ta bay anuncia awe. Dus comparti e video aki cu ken bo ta kere lo bay hopi great. So Go Cultura aki pa prome biaha ta involucra di un manera hopi grandi y importante den honra historia di nos carnaval. Pero prome cu nos sigui nan. Proyecto innovativo, proyecto creativo, bo tin, bo tin 3 pa 4 aña ta cana rond cu e idea aki y na 2023 e ta cristalisa fin di aña. Paranda Nacional di Dande, Dande on Wheels. Un trailer musical cu musiconan riba dje, cantante riba dje, cu ta bay pasa rond e isla y trece e tradicion di Dande na comunidad, treciendo un dimension nobo den e tradicion aki di Dande. Con abo mes a mir'e? Mirando con e idea nace pues durante pandemia, unda cu nos tur sinta na cas, cu, bueno, nada nada propaganda cu no sali riba caya, keda na cas, no peg'ele of no No bay pega hende, si. Pues nos a afia, m'a bin cu e idea cu, okay, how about nos En bes, si e publico no por yega cerca nos pa un dande, pakico nos no por bay cerca nan? Keda leu pero toch cerca. Sí, dus riba trailer mes nos For di un por ta. distancia. Sí. Dus riba Ey, trailer. te hace cantica, ey, nos tabata di canta Correcto. riba trailer, homi Sí. ta bin bij, oké. Eigenlijk door di cantica ey eigenlijk. Ah, wow, oké. Dus nos ta yega cerca bo cu e dande. Pero jammer genoeg e dianan ainda nos no haya support financiero pa haci el'e. Aña pasá nos a bolbe hasi un petishon, tampoko el a wòrdu, el a wòrdu. Komprendí ni sostení, pero aña ki si. Òf ya, 2 aña pasá bo ke 2 men aña pasá. 2022. Pero 2023, 23, e nan un mid december, et bos ta bai haya support pa e proyekto. Ata nos ei. Den pleno preparashon pa Euforia. Ata Ok, nos Arturo. Dus, Tin un proyekto extra aki promé ku aña volta. Sí, dus nos a keda hopi kontento tòg wèl ku el a wòrdu aprobá. I ku a la fin nos por a realisá e proyekto aki pasobra ku ya nos ta kombensí ku algu asina e lo no stroba e tradishon e tradishon ku tin na Aruba di pasa kas pa kas, pero e ta elevá un tiki mas di lokual ku e ta. Pues e lo a bira el a bira un poko mas atraktivo tambe pa esnan yòn pasobra ku ey tin un otro manera ku nos por hasi el e. Si bo tabata tei na un di e lokalidatnan, pone den comments please kon bo a pasa. Mi ta kere lo bo a pone den video kaba, pero pone den commentsnan please kon bo a eksperensi'é, kon bo a pasa, kiko pa bo tabata asina speshal. Ami a make mei di un manera, Arthur a make mei di un otro manera, abo tabata tin ègt e helicopter view, bo tabata ègt opservá. A nos ku a presentá, desea toka òf kanta, a make mei di un otro forma. I obvio, esnan ku tabata públiko a eksperensi'é di un otro manera. Pero bo a bisa algu hopi importante. Segun ami, e inisiativa aki a te asta supla mas bida den e tradishon di dande. Ami komo kantante, komo un di esnan ku mas a kant'é, so nos a invitá mas kantante sí, mi a keda asina impreshoná pa wak asina hopi mucha i teenager ku nan mayornan ta trese nan, pero mi a keda hopi impreshoná foral na Dakota, na Noord, Noord na vooral. Centro Deportivo Tambe. y ultimo na Iroskinplein. Iroskinplein. M'a keda encanta cu experiencia tur camina, pero Santa Cruz tambe keda den mi mente. Uf. Y nos prome, prome, prome localidad cu tabata na Saba, Palisiaweg, e tabata asina great pa canta pa e grandinan kedando eyden. E tabata great pa yega na na Carnival Village y haya turistanan ta wardando riba nos. Mi no sa Nos no spera unda esei. nos lo haya, unda nan lo haya informacion. Pero Paranda Nacional di Dande ta ta algo cu ta bay continua? Ja, esei ta intencion. Sowieso nos mester bay evalua toch wel e ruta. Wak si nos mester amplia e dianan, pero mi no sa ainda con nos bay haciele, pero nos lo mester bay sinta atrobe na mesa cu tur e stakeholdersnan bo wak con nos bay haciele mas na un miho manera of miho, haci miho of semper eleva locual cu bo a haci caba. Pero ya caba nos a haya no hopi reaccion, nos a haya hopi peticion pa localidad. Clubnan ta acercando nos pa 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 nos bay cerca nan. Pasobra y mi ta mi mi tin cu bisa cu si cu ta ta jammer cu ta ta hopi riba man. Pero asina mes cu ta hopi riba man e e e e participacion toch wel di publico ta asina grandi. Y Porque ta ta echt imagina bo exitoso. si nos a cuminsa un poco mas prome cu e promocion wak con con esaki lo tabata ta. Imagina bo si nos a cuminsa promove na october. Ta Te con hasta. nos lo mester a bay cu hopi dolor bisa shona 45 minuut a yega, nos tin cu move. No, e ta bira hopi dificil. Paso na pas kantoor mes ami a canta un ora. Ainda bo ta tin rey di dande Jonathan cu ta tey, reina di dande Tambe Raquel, ta tey. bo ta Ta tin tin otro. reinanan di dande infantil, juvenil, Lizien, bo ta tin Stephanie Quant, Quant. Na Noord bo ta tin Vicente. Y esey ta intencion, no? Dus no cu ta mi so ta bay canta, pues cu ta invita e cantantenan di dande, musiconan cu kier uni, ta bon bini pa haci esey. Pero ami echt ke gradici tur esnan cu a haci cos aki posibel. Bo sa, Unoca cu a brinda su sosten na Ministerio di Cultura, Ministerio di Husticia y Korps Politie di Aruba cu a cuminsa cu nan, ta con nan yam'e? Campaña di Nan concientisacion. Paranda di gozadera, no, nan patruya di gozadera dia 18 di december nan a lans'é. Anto nos a bisa nan wèl boso a kontinuá ku boso patruya di gozadera den e Paranda Nashonal di Dande aki, tremendo protekshon i kolaborashon for di nan. Pero tambe na Setar Aruba NV ku a forma parti di esaki, na Subway ku a forma parti di esaki, Thunder and Lightning ku a gewoon provide un tremendo zonido i nice. Iluminacion pa nos, e musiconan tabata asina great pa wak e caranan aki di di hoben pa veterano, di veterano pa hoben. It was amazing. Tin Clemente tambe. Clemente di Star Enterprises cu a percura pa e tracker y Team Films Tambe cu a forma parti di e proyecto aki pa make it happen. Thank you so much y na e publico cu a a a presenta. Ok, prome cu nos bay anuncia loke cu tin hende ta wardando riba dje. Hende ta wardando riba dje. Mi ke saluda tur esnan cu a pone comentario. Eigenlijk, Arturo, bo ta mind tanten cu mi ta wak e commentnan riba mi page. Check esun di Go Cultura, e e live comment. Obviously, Janeidy ta mirando djis pe wak Mustashi, pero Mustashi a bay somewhere. Mi no sa unda el bay. Ta bani bo? Drumi ki bo. Drumi ki bo? Ok. Chochi, nan ta manda cuindamento pa bo, fi Frère Alexius. Pa, saludo pa Ilka. Ilka, mi ta spera bo ta mirando ainda, pasobra esaki ta un proyecto proximo cu, cu bo tambe di, di un manera of otro ta formando parti di dje. Saludo pa mi primo Miles Mercera na Boneiro. Saludo pa Oneila Lampe. Thank you pa e comentario, Oneila. Feliz tarde pa boso tambe. Ah, el a cera. Ok, abri back. Saludo pa Robert Falconi, meneer Falconi. Sí, Arthur nos- conoce aquí. It was an Tin amazing lunch. Nos tin gesprek pa hende. Saludo pa Nilka for di Austin. Nilka kon bai ku e snowstorm. A mi no mi no por kere ku na Austin, Texas ta tin un snowstorm. Y Nilka tambe tin un tremendo proyecto coming up e aña aki. Pa nos ta super great di por brind'é sosten den su proyecto. Nos ta bai invit'é ora e ta back for di Austin p'e conta nos mas di un proyecto cu ta construyendo brug pa trece generacionnan hunto y eleva musica riba e isla aki. Pa Ariana Koolman, dushi paso despues di masha hopi aña mesun Dande a canta mi, e tabata un blessing pa mi. Ariana tabata ei na Santa Cruz, Sí. pero segun mi mawak e un camino mas bo sa. Ariana, segun mi bo tabata ei un localidad mas, pero m'a cant'é na Santa Cruz. Saludo pa Ronito. Ronito a bai concierto Euforia. Ronito segun mi tabata na Santa Cruz tambe, sí. Tambe. M'a cant'é, awor mi ta bin bei, m'a cant'é. Saludo pa Zetsia cu ta den sintonia. Saludo pa bo Zetsia. Mi a wak bo message riba riba. Mi ta kere mi lo tin algo pa yuda bo kuné, pero mi tin ku bai koba den e potretnan ku nos a logra haya. I nos a yega na na ah by the way, riba Go Cultura su Sí, page. tin Leticia Wever atrobe. Saludo pa Leticia! Mi ta kere e mustache tambe por ta su orea lanta un tiki. So su regalo di di Pasco ta bin un di nan a bin fe Leticia tambe. Y Leticia ta un di personanan cu a invita mi bebe koffie cune ora cu mi a bay mi a hiba su ticketnan pa Euforia. Pero asina el a bay of el a bay di un otro manera? Abo a prepare bese wak be tin koffie cu cu pan dushi? Correcto. Un un cos hopi peculiar di Arthur no, e el a yuda deliver ticket aña pasa, anto mi ta mi ta wak e ta manda voice note of ta message. Voice note y message pa hendenan ke ta bai deliver, e ta biniendo. Anto e ta gewoon bisa nan, zorg pa tin koffie ku pan dushi. Anto hendenan ta, si, sigur, baha kome, bebe koffie. Anto mi bisa, bon, esei no ta intencion pa bo bai, pero e no ta un pèrdimento di tempo p'e. E ta kombersá y nan ta sera konosí kuné. Ok. Si, nos tin Nush Nush tambe. Idea di dande na kas ta un tremendo idea. Bo tin Leticia duna un par di rekomendashon, sugerensia. Astrid ta manda saludos. Astrid Cruz. Astrid Cruz. Astrid, thank you so much pa tur bo support, no? Kua Astrid Click, sera? I don't know, tin mas Astrid. Ta? Ami conoce un Astrid na Marriott. Pero eigenlijk e Astrid pendiente semper di nos ta e Astrid cu bo ta duna mal bes den Monopoly riba riba app. Tin mas hende? Sí, George Wenderdal manda Saludo saludos pa pa bo. Georginius. George tambe tin un proyecto coming up. Correcto. Nos ta brindando sosten e aña aki, un very nice project cu ta bay crea plataforma pa e artistanan di mas hoben, di mas chikito riba nos isla. Ja, tin mas? esey, no, esey nan ta tur, pero ja, atrobe, manera mescos cu George, nos tin diferente otro personanan cu Go Cultura ta bezig respaldando durante e aña aki. Pues, Bo tin pe- George. Nos tin Nilka. Nilka. Nos ta supporting Adriana. Adriana tambe ta den dje. Nos Saludo tin pa Adriana. I'm not sure si e ta tambe mirando, pero Adriana ta hopi pendiente di loke nos ta hasi. Adoncito tambe nos tin pendiente Adoncito kuné. Cruz. I tin un par di otronan pending tambe ku nos mester konfirmá. Pero ya, esei ta parti di lokual Go Cultura ta para p'e. Dus yuda otronan tòg wèl hasi proyekto i pa un dia tòg wèl. Nan tambe por para riba nan pia. I ku nan tambe eventualmente por yuda otronan. Ya, seri intenshon. Nos ke gradisí artistanan, nos ke gradisí sernan kreativo ku ta bati na nos porta pa pidi ayudo, pa pidi konseho. Ku mil amor nos ta hasi esaki pasobra nos ta kombensí ku e sektor aki ta un sektor sumamente importante den vários aspekto pa e desaroyo pero tambe bienestar di nos komunidat. Papiando di desaroyo, papiando di bienestar, nos a yega na e momento pa nos papia un tiki di Kiko Go Cultura ta bezig? Un di e proyectonan cu Go Cultura ta bezig cune, brindando sosten tambe na e proyecto aki. Prome cu nos anuncia, bo a lubida algo? No. Abo a lubida algo? Ami a lubida algo? Ok. Desde y, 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 y prepara bon, no? Mi, mi, por ta mi por cuminsa esaki cu, cu un pregunta. Pa esnan cu a experiencia hopi aña di carnaval, esnan cu a tende hopi historia di carnaval, pero uno cu por conta bo hopi di dje, por ehempel, ta un Maybelline Arends Cruz. Kisas Leticia tambe por konta nos hopi di dje. Ta kua tabata e músika ku tabata zona for di prinsipio di nos karnaval na Aruba? Ora ku paradanan tabata sali bai riba kaya, ta kiko tabata proveé e músika ei? Kiko tabata alegrá e kurason di e muchanan, di e hóbennan, di e grandinan? Ta kua tabata e kansionnan ku tabata wòrdu toká e tempu ei, pero ta kendenan tabata presentá toka e cancionnan aki y pa cuanto aña esey a dura. Anto eynan hopi hende cu ta mirando ta pensando caba, ah, ok, nos tin un idea caba, berdad e tempo ey ta kico tabata den nan temponan di gloria, den decada cincuenta, pero vooral den decada sesenta y setenta, so despues dje esey a bin tempo di gloria di brass band riba e isla y obvio awo bo ta haya orkestanan musikal ku kantantenan riba kaya. Sin embargo, ku pasada di tempu bo ta wak desaroyo, bo ta wak kresementu di algun tradishon musikal, bo ta wak ku algun kisas ta kasi desaparesé. Sin embargo, e aña aki Go Cultura tin e honor i plaser di forma parti di un proyekto super speshal ku ta honra nos historia di karnaval, pero ku tambe ta krea un plataforma pa hopefully krea algu nobo ku por inspirá nos hóbennan pa tin mas interes den esaki i por duna mas impulso na esnan ku ta dunando guia den e tradishon musikal aki. Nos a wòrdu aserká desde aña pasá ougùstùs ku un idea fantástiko pa Go Cultura por yuda ehekutá e idea aki, hasié un realidat, produsí esaki, hasi hopi investigashon tokante historia di karnaval, pero tambe historia di e herensia musikal aki ku ta e e tradishon di e músika di steel pan, e músika di e steel bandnan ku tabata presentá den e paradanan di karnaval durante tur e dékadanan ei. Nos a enkantá e proyekto aki di Aruba Tourism Authority i nos ta asina kontento ku Aruba Tourism Authority ta poniendo hopi mas énfasis aun riba e balor di kultura, riba e balor di e sektornan kultural i kreativo. Na momento ku mi ta kòrda mi a papia ku Arthur di e proyekto aki, so Arthur tambe tabata tei den un kombersashon na Aruba Tourism Authority, nos wowonan tabata bria pasobra nos ta pensa kaba di tur e research ku nos tin ku bai hasi i tur e konosementu nobo ku nos lo atkerí. Mi anunsiá e proyekto ainda, mi ta laga abo anunsi'é? No, ta bai, ta bai. Sí? Ok, mi ta lubidando algu? No, ta bai. Ok. Pa nos ta un honor, pa nos ta un placer masha grandi mes di por asistí Aruba Tourism Authority ku e proyekto aki. I básikamente e proyekto aki ta bira un proyekto ku nos ta bai honra historia di karnaval a traves di un orkesta di steel pan. Anto bo tin ku imaginá bo ku nos no ta djis bai den tempu, pero ku atraves di Orkesta Nashonal di Steel Pan aki, bo ta bai wòrdu hibá dor di un biahe di den e historia musikal di nos karnaval. Pues for di e promé promé kansionnan ku tabata wòrdu toká ya for di dékada sinkuenta i te asta promé ku esei, pasobra e historia ta bai mas leu ku esei, ya desde aña diesnuebe 45 nos por kuminsá papia di e yegada di steel pan òf e kreashon di e tradishon aki na Aruba, desde 1945. Dus bo por imaginá bo kuantu aña e tradishon aki ya t'ei na Aruba, ta kuminsá den San Nicolas, un storia ku awe Jubinar den felis memoria a skibi den Dékada 90, na aña 97 e ta konta, i esaki ta danki na Arubiana Caribiana. Ora bo ta hasi research, esaki ta un di e páginanan ku nos ta bai sagradamente. Mi nos ke gradisí Graciela tambe ku ta provee nos ku hopi informashon, Graciela Net, ku ta provee nos ku hopi informashon. Anto tin un artíkulo ku Jubinar a skibi ocho di fe òf el a publik'é ocho di febrüari 97, Kiko a pasa ku steel band riba nos isla? Anto aki den bo ta haya historia di e yegada, e promé pasonan pa steel band riba Aruba. Anto e proyekto dje aña aki ta un proyekto ku, por sierto awor e mawak ku Musical Time ta bai ta e last lap di e paradanan, pero e proyekto aki ta bai ta e opening, e e apertura di e paradanan di mas importante di Karnaval 70. Pues, Lighting Parade na Oranjestad, Lighting Parade na San Nicolas, Parada Grandi na San Nicolas y Parada Grandi na Oranjestad ta bay habri cu e homenahe aki na historia di Carnaval, pero homenahe tambe na tur e agrupacionnan musical y tur e pioneronan di e tradicion musical aki di steel pan. Pa nos ta un honor atrobe di por ta yudando Aruba Tourism Authority pa ehecuta e proyecto aki, cu ta nan proyecto y e parti cu mas ami ta enjoy ta e investigacion, ta e adkeri e videonan cu ta bay wordo exponi, historia di carnaval, e biahe durante e e historia musical di carnaval y e honor ta bira mas grandi ainda ora cu nos ta logra sigurá e grupo di steel pan aktivo di mas bieu riba e isla aki ku ta The Invaders. I den mi investigashon mi ta wak ku they were the champions of all time. Lee Conner, Nico Conner, The Invaders ta gewoon existiendo pa mas ku 70 aña kaba. Por sierto mañan tin Honor to Conner ku ta Edgar Conner su su cumpleaños, awe den feliz memoria. Anto e great di esaki ta ku a traspasá e konosementu di generashon pa generashon. I ku ta bai sosodé tambe riba e trailer aki, un trailer musical ku ta bai habri e paradanan aki durante e paradanan di mas importante di karnaval. Pues ku nos ta bai wak hóbennan tambe riba e trailer aki. Korekto. I ya, atrobe e e traspaso di herensia ta sigui. I e ta kontinuá tambe na un atrobe i mi ta haya mi ta haya hopi pekuliar bo sa ku e mientras tanto ku e e proyekto di di ata ta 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 konkretisando Nos ta Nos ta bezig ku un otro proyekto Riba trailer. pasado kaba ku riba trailer. Dus dos trailer riba otro. Dus i ta puntra nos mes kin mas nos ta pone riba trailer e próksimo aña aki. Por ta, por ta nos mester pone mas kos riba trailer pa bai den komunidat, pero mi tambe pens'é bo sa. Pero ya, si esei ta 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 esei ta rekerí, oké. Wak, pa hasi nos hendenan entusiasmá, kurioso, Pa supla bida nobo den sierto tradishon, kisas bo mester ta kreativo i inovativo asina. Sí, i no wara nan yega, abo mester yega serka nan. Sí, i i atraves di e e e proyekto aki di ata, atraves di e inisiativa aki, e e deseo, e speransa ta grandi ku nos por bai wak bida nobo den e tradishon di steel pan. Nos por bai wak mas gruponan ku ta kuminsá eksistí, ku mas gruponan ta haya sosten finansiero pa nan por hasi esaki i pa nos por kisas perkurá pa e keda na bida. Ya. I bo sa hopi bia hende skucha e brass band pero nunka nan no a bo no ta para ketu i bai buska kiko ta e historia su tras. Entonces awor ki nan ta e e e miho manera como por haya sa mas. Bo ke men steel pan? Di steel pan. Si, no, pa menshoná brass band, pero eso tambe tin nice history su tras, no? Yeah. Ku tambe, m'a ripará e aña aki ta bai haya, ta hayando support, manera Massive Brass Band ku ta bai ta den parada. Sin embargo, esaki ta ègt un aktivashon pa homenageá nos historia, pa honra nos historia, pa rindi tributo na tur e personanan ei ku durante historia di di nos karnaval, pero durante historia di músika di steel pan, a perkurá pa mantené na bida. I tin i tin na na e komentarionan mi ta wak ku tin hopi hende ku a eksperensiá esaki. Bo mayornan lo a eksperensi'é. Probablemente. Ami ta sigur ku mi mi mama sigur lo a eksperensiá esaki den den paradanan di karnaval, den e tempunan di gloria di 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 karnaval, pasobra pa loke nos a lesa den dékada sesenta i setenta tabata ègt, nan wak kiko Yubi a skibi. Ta tin un kaminda ku Yubi a skibi ku tabata tin alrededor di diesinko agrupashon ku tabata eksistí, pero den parada mes no. E ta un e ta un artíkulo basta largu. Kisas nos por kompartí esaki. Pero bo tin cu imagina bo si cu loke bo ta bay experiencia ta un proyecto completo. Pues, no solamente un trailer musical cu appeal visual amazing cu ta bay duna bo un bista riba e biahe historico di Carnaval, un biahe historico den e tradicion musical di steel pan. Bo ta bay experiencia un grupo grandisimo di musiconan tocando steel pan riba e trailer aki, pero bo ta bay haya e oportunidad tambe di scan un QR code y a traves di esaki bo ta bay siña hopi mas di e historia di steel pan, e musica di steel pan na Aruba, e historia di e pioneronan, esnan cu a percura pa mantene na bida, e historia di The Invaders, cu tin mas cu 70 aña existiendo, mas cu 70 aña ta activo riba e isla aki, y a traves di nan lidernan, traspasando conocemento, traspasando aprecio pa e herencia musical aki. Pues e ta bay ta un experiencia pa bo completo, pa bo cu ta bay wak Carnaval, bo ta bay wak e trailer aki, bo ta bay wak nos riba caminda, y nos ta spera cu bo tambe lo encanta e idea aki y cu bo tambe ora cu tin mas iniciativa, sea for di ATA, for di e sector cultural creativo, por ehempel, mas orkestanan di steel pan, cu bo ta sinti mas entusiasma y mas, por ta cu mas conocemento di historia y cu bo por conta mas. Pasobra nos kier pa bo tambe ta un embahador di esaki, si tin turistanan para rond di bo, cu bo por conta nan un tiki of hopi di e herencia aki. Y den serio pa Go Cultura esaki ta echt un proyecto cu nos ta super agradecido pa ta parti di dje, y mi ta hopi entusiasma pa 3 di februari, pasobra esei ta e prome dia cu e trailer aki lo riba caminda. Kico ta bo expectativanan pa e proyecto aki? Ya, mi ta looking forward pa wak e trailer. Ya, si mi bo no a bisa ainda cu riba e trailer lo bay tin pantayanan di visual, kono visual. Dus ariba e pantayanan aki lo bo lo bay haya sea video of portret di tur e añanan aki di steel pan. Y Y Carnaval. Y Carnaval. En general, no? Historia di Carnaval. Si ta demas di e canticanan cu lo bay tin. Cu ta un tribute tambe na historia di Carnaval. Bo ta bay scucha tunesnan Bo lo di reconoce mas nan di popular biaha. Di nos historia di Carnaval. For di e cancionnan cu tabata wordo toca na principio di historia di steel pan den San Nicolas. E Connor Brothers ki, they know so much y nan ta comparti e cancionnan ki cu nos. Y lo bay tin varios sorpresa tambe durante riba ruta. Dus nan Cu hende por ta cu prepara. Publico ta bay encanta. Gewoon, awor cu bo ta bisa esey, mi ta bin bay kico ta, pero un dje cono mi ta pensa. Gewoon bo ta bay, bo ta bay encanta e cos aki. Percura pa boso filma, percura pa boso saca hopi potret, pa boso pone riba boso social media, ta bay tin hashtags cu boso por pone na e post aki, cu despues nos tur por bay wak, cu e musiconan por bay wak, e experiencia di e publico para na banda. Pues dia 3 di februari, Lighting Parade na Oranjestad, dia 7 di februari Lighting Parade na San Nicolas, dia 10 di februari Parada Grandi na San Nicolas y dia 11 di februari bo lo bay haya e homenahe na Carnaval 70, e homenahe na musica di steel pan como esun e trailer musical cu ta bay haci e apertura di e paradanan aki, e ta bay habri e paradanan aki. Y atrobe, nos ke gradici Aruba Tourism Authority, nos ke gradici SMAC, nos ke gradici Korps Politie pa tur e cooperacion, nos ta gradici The Invaders, e musiconan cu a forma parti di esaki. Ami ke gradici ekipo di Go Cultura, cu ta inclui Arthur, cu behind the scenes ta gewoon haciendo amazing work di no solamente compila material di investigacion, cual eigenlijk ta un di mi tareanan di mas grandi, pasobra nan sa cu mi ta encanta e coki, pero ey, desde gewoon tur e logistica, tur e detayenan cu ami no kier a involucra mi mes aden, mi ta scucha si, ta puntra mi opinion, pero it's amazing to see, echt amazing pa wak e proyecto aki. Bo invitacion? Ja, sowieso, e prome parada dia 3, prome grupo cu lo bay ta habriendo Carnaval. Nos lo bay tey hunto cu Invaders, presenta dor di ATA, mas cu orguyoso di ta parti di e proyecto aki. Y corda riba e hashtag, lo bay ta visibel, saca potret, pone bo hashtag y laga mundo henter sa con nos a celebra Carnaval 70 conhuntamente cu Steel Pan. Mi a wordo informa. Ku si Edgar Connor tabata na bida, mañan e lo a kumpli 85 aña. I mañan tin Honor to Connor na San Nicolas, na, ya, banda di Charlie's Bar. Dus nos ta invitá tur hende pa tei. Laga mi buska un rato ki ora esaki ta kuminsá. Lee Connor, lo mi wak e e flyer ku Lee a manda mi. So, Honor to Connor Steel Band Extravaganza Third Edition, 18 di januari, pues mañan, 6:30 pa 9:30. A Melody Evening. Dus nos ta warda boso na Charlie's Bar entre 6:30 pa 9:30 pa bo experiencia e musica di steel pan aki. Pero for di aki nos kier encurasha tur esnan cu semper tabata kier pa continua di un tremendo forma cu e tradicion musical aki. Let's get together despues di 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 carnaval pa nos wak con nos por continua cu e activacion aki. Pero ta bay ta tremendo, echt. E ta bay ta algo hopi great riba caminda y nos ta invita boso pa disfruta di esaki. E trailer musical cu Steel Pan homenajeando 70, e di 70 edicion, 70 aña di carnaval, homenajeando tur esnan cu cu a percura pa mantene e tradicion aki na bida. Y banda dje esey ta hopi mas trabao tin, Arturo, pa Go Cultura e aña aki. Sigur Ki nan que por sí. spera e aña aki pa Go Cultura? Yegando ya na final di di e programa di awe. Ya, pronto, muy pronto, Go Cultura lo bay ta anunciando su agenda toch wel p'e aña aki. Pero sí, algo cu lo bay cuminsa, ya, nos ta kere bisa pronto, pero e lo cuminsa e aña aki a la fin. Ta e mapping cu nos ta bezig bisando pa un aña y mei caba. Den e proximo luna. Sí, e lo cuminsa, pero entrante aki 2 siman tambe lo bay cuminsa e registracion tambe na di e tur hesnan cu ta pertenece na e industria aki. Dus nos lo bay ta habriendo un inscripcion, un Finally! registracion unda cu tur esnan cu ta den e sector por manda nan nomber, nan informacionnan, den ki sector bo ta bezig y a traves, dus esaki tur lo bay sucede riba a traves di nos pagina di nos website, pero nos no kier djis laguela nan, sa, manda bo informacionnan anto para y nan e ta keda. Den caso di Go Cultura locual nos ke haci ta cu e personanan cu registra cerca nos, nan lo bay tin un pagina riba nan mes, dus unda cu nan por bay propaganda nan servicionan. Dus cu un persona cu ta buscando bijvoorbeeld un persona cu ta pinta of buscando un bajista, e por bay riba nos pagina. E ta haci e nomber di e persona y e por bay riba su pagina comercial y pa siña un poco mas di dje pa e por contact e personanan aki tambe. Dus e no ta, bo no bay, bo lo no bay ta djis ariba un lista, bo ta bay ta propagandando abo como creativo, bo lo bay tin bo momento pa propaganda bo mes servicionan y locual bo por haci. Ya caba ayer nos a tin un reunion cu Cornerstone Economics, unda cu nos a wordo notifica cu fin di februari of na di 2 siman di februari nan lo cuminsa manda e encuestanan rond cu lo duna e inicio na e mapping cu nos ta haciendo. Dus e mapping ta locual cu nos ta bisando desde basta tempo caba cu nos ta colectando data pa wak kico ta biba den e industria cultural y creativo. Pa midi e potencial di industrianan cultural y creativo y midi e potencial economico di e industrianan aki djis pa por ta esnan cu por ta aina no ta comprende mi ta haci e pregunta aki. Kico ta e aporte economico di Carnaval di Aruba? Do we know? Nos a midié, no sa cuanto miyon florin e ta, pero bo por imagina si cu e iniciativa aki di e industrianan cultural y creativo cu ta Carnaval tin un aporte grandisimo na economia di e isla. Lagando esey un banda, tur e cosnan bon cu e ta haci ta treciendo comunidad hunto, ta crea brugnan. Tin su partinan menos bon cu nos tin cu sigui papia di dje, pero kico ta e aporte economico di e industria aki? Y ora bo pensa riba carnaval, bo por djis bay pensa tambe ora nan e industria aki cu tin artistanan cu ta forma parti di dje sernan creativo durante henter aña ta aportando no solamente na bienestar, na inspira, na motiva, etcetera, etcetera, y mantene identidad bibo, etcetera, etcetera, pero ta aporta na economia tambe di e isla. Enton esey ta un di e cosnan cu e mapping aki lo bay duna un indicacion di dje y tambe lo bay habri wowo di hopi hende cu lo bay mira, ah. Pero e inversion aki tin cu bay worde haci. Correcto. E maneho aki tin cu bay worde implementa. Sí, pasobra E cu e no ta programanan aki mester bay worde poni in place pa e sector mes por ta, bo sa, pa mehora nan manera di haci business. Sí, pasobra cu e industria aki no ta wordo, no ta wordo comprendi ainda. Dus ni zowel, ni di e personanan creativo of e personanan cu ta practicando, pero ni tampoco, tampoco e personanan cu ta den e posicionnan clave cu por haci cambios. Pues a traves di e iniciativa aki cu Go Cultura a cuminsa cune, a la fin nos lo por yuda nan pa haya sa un tiki mas kico ta come y bebe for di industria aki y cu tin un industria cu ta yama industrianan cultural y creativo. Meten es weten. Evidencia, por fin. Ok. Arturo, danki. Danki tambe. Pa ta parti awe di Na Cas cu Ergen. Nos kier sigui cu conversacionnan tocante e topico carnaval. So, nos ta haya un topico hopi interesante y relevante. Pues tin hopi chens cu Na Cas cu Ergen ta bay sosode un par di biaha mas cu djis dos biaha pa siman durante e proximo simannan aki. Y mirando tambe cu durante e luna di december nos no a bay live cu Na Cas cu Ergen, si boso tabata wak mi riba mi live nan di Facebook. Pero si nos kier pone atencion na e topico carnaval y con nos por percura pa e carnaval di Aruba por sigui desaroya, por sigui crece y cu por e por conoce mas progreso, cu e por conoce mas inversion, cu e por conoce dimensionnan nobo pa asina e futuro generacionnan tambe sinti nan yama, inspira, motiva pa forma parti di dje. Danki pa tabata den sintonia awe nochi. Si bo kier manda mensahe, bo por mand'é via mi pagina di Facebook of via e pagina di Fundacion Go Cultura. Nos kier pa bo ta pendiente di tur e proyectonan, pero si nos ta spera cu nos por a laga bo sinti hopi entusiasma pa e proyecto cu nos ta bezig cune aki, brindando sosten na Aruba Tourism Authority pa e proyecto cu nan kier presenta of nan ta bay presenta e aña aki cu ta un homenahe na Carnaval 70 cu un grupo, un orkesta di steel pan riba caminda pa e cuatro paradanan principal di Aruba su Carnaval. Y Go Cultura ta hopi contento, agradecido y orguyoso cu nos ta formando parti di esaki como esnan cu tin cu yuda ehecuta y produci e proyecto aki. Pues keda pendiente pa e tremendo proyecto aki. Bo ta bay mira durante e proximo dianan, durante e proximo simannan, hopi updates di e proyecto aki, kico ta e novedadnan pa cu e proyecto aki, pero mi ta kere e momentonan culminante ta ora cu e trailer aki ta bay ta riba caya di e isla. Gradiciendo boso tambe pa e sosten brinda na nos durante aña 2023 y nos ta spera cu e sosten aki por continua den aña 2024 durante nos proyectonan, conciertonan cu ta bay tuma lugar akinan na W Manor. Pronto e schedule ta available. Pa tur esnan cu ta puntrando, papiando di schedule, mi wak un potret einan cu un hende a letterlijk habri su agenda y a skibi den su agenda 20 di december concierto Euforia. Ate mi kier a bira y mustrabe, pero mi a perde tambe, Arturo. Mi ta mustrabe despues di e programa. Ate aki, sa aki te. Check aki, concierto Euforia Ed. Y mostra sa cu e programa a caba, dus lega cerca. Thank you so much tur hende. Feliz anochi, un brasa hopi fuerte y nos ta topa den un proximo oportunidad, den un proximo edicion di Na Cas cu Edjean. Mi a lubida algo, Arturo? Of that was it? That was it That for was now. it. Thank you so much. Di nada. Tur hende, feliz anochi. Te un otro oportunidad. Take care.